Sedih guys, jadi anak rantau itu susah seperti ini. Hai guys, welcome back to our channel. Hari ini teman-teman musibah karena kami yang dimana tempat tinggal kami untuk base campnya hancur di bawah angin. Ini hancur semua, angin tiup bongkar kongsi kami hingga hancur seperti ini guys. Ini susah, dan sekarang ini lagi mau diangkut ini teman-teman. Sedih, makanan kami di tempat tinggal kami ini sudah hancur di bawah angin kuat dekat Malaysia. Videonya hari ini sore ini guys. Kasih tumbang seperti inilah teman-teman. Sedih, udahlah hujan, angin kuat lagi, kasih cungkil balik kami punya rumah. Sedih guys, jadi anak rantau itu susah seperti ini. Tadi pergi rumahnya masih oke, balik beberapa menit angin datang langsung hancur. Sedih banget sih teman-teman.
bersyukur loh, kejadian ini kan langsung kami nggak ada gitu loh, masih selamat kami. Kami nggak mungkin, pasti kami yang terjepit di dalam itu.